Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн паддзахадон бюро. Уым цӕрджытӕн фадат уыдзӕн лӕвар юридикон ӕххуыс райсын. Ахӕм уынаффӕ рахастой парламенты советы радон ӕмбырды. Раздӕр уыцы хъӕппӕрисы фарс рахӕцыд Уӕрӕсейы президент дӕр. Йӕ фӕрцы паддзахадӕй ӕххуыс чи агуры, уыцы цӕрджытӕн афойнадыл бакӕнӕн уыдзӕн юридикон ӕххуыс. Уыимӕ лӕггӕдтӕ хъуамӕ уой бӕстон ӕмӕ биноныг. Парламенты ӕмбырды дзырдтой ахуырады къабазы фарстатыл. Дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдар Елена Князева бацӕттӕ кодта закъоны проект, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕн бар чи дӕтты, цӕрджыты исын нысангонд ахуырадмӕ. Социалон фарстаты фӕдыл радзырдта Реуазты Ларисӕ. Бахаста фӕндон, сидзӕр сывӕллӕттӕ кӕнӕ ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сабитӕн фадат раттын бюджеты фӕрӕзты фӕрцы уӕлдӕр ахуырад райсын. Депутаттӕ се ргом аздӕхтой, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм мыхуыргонд чингуытӕ бахъахъхъӕнынӕн хъӕугӕ мадзӕлттӕ саразын. Бӕлвырддӕр та, национ чиныгдоны фонды цы ӕрмӕджытӕ ис, уыдон барадон хуызы бахъахъхъӕнын. Проведена была очень большая работа, более 60 законов действующих мы проработали, отработали и внесены сегодня соответствующие изменения. Сегодня руководители комитетов доложили о них. Мы направим данные законопроекты субъектам права законодательной инициативы и думаю, что на заседании сентябрьском мы примем их в первом чтении. Одним словом, идет такая очень серьезная, напряженная законотворческая работа.